Ginjaw ginra Laiza kaw nga ai mung shawa ni hpe COVID-19 ana masum lam tabap jet ai hta, August hkum 3 ya shani marai 7 kaw ana bai jep mu jat ai lam nga ai re. Masum lam tabap jep ai hta ana bai jep mu jat ai gaw, laksan shara hta tawn let, nsen nhteng hkam ja lam masam maram hkam la nga ai ni kaw jep mu lu ai rai nna, shinggan kaw nga ai mung shawa ni hta gaw, ana n jep mu ai lam, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti ningtau ningbaw Du Kaba Nhpang Naw Bu tsun ai. Ya anhte lahkawng ya ngu na, masum ya rai sai ga rai nga, anhte 22, 23 ngu na hta e, anhte ndai Laiza Muklum shara shagu hkan e, grup yin mahkra hta e, swab jep yu ai shaloi gaw, shinggan ai masha gaw kadai mung e, dai positive pru n nga sai, yawng negative hkrai rai sai. Mani mu ai positive ni gaw, myi shanan bawda kaw nga ai ni hpe anhte laksan condition dabang, quarantine dabang de bang da ai ni hta na positive pru ai re. Ginjaw COVID-19 ana zinli komiti kaw nna gaw, COVID si jep ai masum lam jep ngut ai mahtai hta hkan nna, lockdown hpe hpyen na re nga tsun da ai hta, lockdown gaw hpyen na rai tim, gau ngwi daw hte daw hpyen ai lam galaw na re nga nna matut tsun ai. Hpyan ai nga tim kalang ta yawng hpaw dat ai lam gaw n re sha, gau ngwi gau ngwi de hpyan ai lam galaw ra na re. Rai anhte gaw hpani 25 ya shani she anhte zuphpawng galaw nna, kaning di kaja na ngu ai hpe bai myit nna she, hpyan gaw dai loi hpyan na re, hpyan gaw hpyan ra na re. Laiza ginra kata ya aten COVID-19 ana byin nna, ana jep mu nna, si gawn lajang hkam la nga ai masha marai 53 rai nna, hkam ja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 64 nga ai re hpe chye lu ai.